Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Иахыркәшоуп Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Цахнакиа Москваҟа иусутә визит. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысит Урыстәыла агәабзиарахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Костенникови, аминистр ицхырааҩ Анатоли Гулини, Урыстәыла агәабзиарахьчара адепартаментқәа рнапхгаҩцәа жәпаҩыки Аԥсны агәабзиарахьчара аминистри реиԥыларақәа. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра апресс-маҵзура. Аганқәа рыла цәажәеит Аԥсны ацхыраара лассы амедицинатә центр аргылареи еиҭаҵуа амобилтә диагностикатә машьына аахәареи рызҵаарақәа. Ишьақәырӷәӷәан 2019 шықәсазтәи абиуџьет иааиԥмырҟьаӡакәа Аԥсны инхо Урыстәыла атәылауаа хәшәыла реиқәыршәаразы. Убри анаҩсан иалацәажәан ихымԥадатәу амедицинатә бгаԥсазы аҳәынҭқарра абжьаратә еиқәшаҳаҭра анагӡаразы апрограмма. Ҭамаз Цахнакиа убасгьы дазааҭгылеит агәабзиарахьчара иаҵанакуа аобиектқәа реиҭашьақәыргылара аинвестициатә программа алаҵара азҵаара. Ахәҭакахьала иалацәажәон ахәыҷтәы республикатә хәышәтәырҭа аргылара. Иахьа Аҟәа имҩаԥысит Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь диижьҭеи 70 шықәса аҵра иазкыз жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә конференциа. Уи темас иаман амилаҭ хақәиҭратә қәԥареи аҳәынҭқарра аиҿкаареи Аԥсны аҳәынҭқарра ахьыԥшымра азхаҵареи рзы Сергеи Багаԥшь илагала. Аконференциа аусура иалахәын Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, аԥыза-министр Валери Бганба, аполитикатәи ауаажәларратәи еиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа, Сергеи Багаԥшь иҭаацәеи иҭынхацәеи, аҳәаанырцәтәи аполитологцәеи. Иқәгыланы ицәажәоз ирҳәон Сергеи Уасил-иԥа Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵаразы аус аҟны иџьабаа шырацәаз. Ҳаҭыр зқәу аҳәынҭқарра ахада, ауаажәлар, аҩызцәа, асасцәа, ҳаҭыр зқәу Сергеи Уасил-иԥа иҭаацәа. Иахьа ҳаззеизаз ахҭыс даараӡа акраҵанакуеит ҳреспублика ауаажәларратә политикатә ԥсҭазаараҿы. Аԥсны аҳәынҭқарра аҩбатәи ахада Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь диижьҭеи 70 шықәса ҵит. Ҳҳәынҭқарра асоциалтә-политикатә ԥсҭазаарала аҿы злагала дуу, Урыстәылатәи Афедерациа Аԥсны аҳәынҭқарра ахьыԥшымра ахҵаразы зылшара рацәаз Сергеи Уасил-иԥа ихықәкы хадақәа иреиуан Аԥсны ахьӡ адунеи ахарҵәара, асоциалтә ҭагылазаашьа аизырҳара, жәларбжьаратәи аимадара ашьақәыргылара. Аҳәынҭқарра ахадара аназиуаз ижәлар дырзааигәан, ибзианы идыруан ауаа рхьаа, рыгәҭыха. Даара аус мҩаԥигон Кавказ ахьынӡанаӡааӡо аишьаратә еизыҟазаашьа рырӷәӷәара, Урыстәыла Афедерациеи Аԥсни реиҩызара ашьҭыхра. Сергеи Уасил-иԥа иӡбахә уаналацәажәо аганахь ныжьха амам уи ҩызак, қәлак иҳасаб ала имаз аҩаӡара дугьы. Дыздыруаз, иԥсҭазааратә мҩаҿы иқәшәахьаз зегьы ргәаҿы иахьагьы дынханы дыҟоуп. Дасу ҳгәалашәара иаазанханы иҟоуп игәи-иԥси иахылҵуаз ажәақәа: «Аиашареи ақьиареи рыгәра згоит». Агәра згоит ажәлар реидгылара иабзоураны Сергеи Уасил-иԥа дызхьымӡаз игәҭакқәа ранагӡара шалыршахо. Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь 70 шықәса ихыҵра иазкны Аҟәа имҩаԥысыз жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә конференциа аҟнытә инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥшырц шәылшоит уаха «Амш еикәшара» иацу аҟны. Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла ацәыргақәҵа азал хадаҿы имҩаԥысит Сергеи Багаԥшь изкыз ацәыргақәҵа. Уаҟа ицәыргаз аҭыхымҭақәа иаадырԥшуан Аԥсны аҩбатәи ахада еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы иԥсҭазааратә мҩеи инапы злакыз ауси. Ацәыргақәҵа еиднакылеит 60 аҭыхымҭа. Ацәыргақәҵахь иаҭааит Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, аԥыза-министр Валери Бганба, Аахыҵ Уаԥстәыла аҩбатәи ахада Едуард Кокоти, ауаажәлар рхаҭарнакцәа, Сергеи Багаԥшь иуацәа, иҭынхацәа. Абри аҭыхымҭаҿы Сергеи Багаԥшь бзиа иибоз иқыҭа гәакьа Џьгьарда дыҟоуп. Егьи иацааиуа аҭыхымҭаҿы Аԥсны Ахада ҭоуба иуеит. Даҽа маҷк унаскьар иубоит Аԥсны араионқәа рҭаараан иҟаҵаз аҭыхымҭа. Уи иацәыхарамкәа азал агәҭаны аҭыԥ ааннакылеит Сергеи Уасил-иԥа иҭеиҭыԥш аазырԥшуа афотосахьа. Убасгьы араҟа ицәыргоуп Сергеи Багаԥшь ихы-игәы аналаҟаз аамҭазы иҭаацәа рыгәҭаны дтәаны иҟаҵоу аҭыхымҭа. Ара зегьы абра иааҟоу ацәыргақәҵа, узхәаԥшлак зегьы ухаҿы иааиртә иҟоуп. Иара ихаҭа, Сергеи Уасил-иԥа, ауаҩы изааигәаз иакәын, аҳәынҭқарразы иҟаиҵаз рацәоуп. Аԥхьатәи Аԥсны аҳәынҭқарра ахада Владислав Григори-иԥа дызҿыз аусқәа наигӡеит. Зыжәлар рзы зхы, зыԥсы, зымч, зылша иамеигӡоз Сергеи Багаԥшь еснагь ауаҩреи ақьиареи рыгәра игон. Абарҭ аԥҟарақәа дрықәныҟәон ажәлар рымаҵ аураҿгьы. Абри аҟазшьоуп бжеиҳан жәлары зегьы дрызааигәазтәуаз. Иара изы даараӡа ихадан дызлыҵыз ажәлари иареи реимадара амырӡра, рҳәоит ацәыргақәҵа иаҭааз Сергеи Уасил-иԥа гәык-ԥсыкала изыҟаз, иааԥсара здыруаз зегьы. Ауаа зегьы иргәаԥхо ҟазҵо ҳәа аӡәгьы дыҟаӡамызт, аха ари ауаҩԥсы убас дыҟан, Сергеи, иареи сареи ҳаныхәыҷыз инаркны ҳаибадыруан, ашкол ҳанҭаз инаркны, убас дыҟан. Ауаа дызҭахымгьы данрыҿцәажәалак, нас идикылон, иаргьы дрыдыркылон. Уи атәы аҳәара имариаӡам, уи зылшо, значит, игәы убасҟак иҟан, игәы убасҟак иаартын, иԥсҭазаара убасҟак иԥшӡан иара. Афотосахьақәа рыдагьы ацәыргақәҵаҿы иубоит еиуеиԥшым аамҭақәа рзы Аԥсны Ахада ирҭахьаз аҳамҭақәа. Иаҳҳәозар, 2004 шықәса рзы Владимир Путин Сергеи Уасил-иԥа ииҭахьаз аҳамҭа аҳәа цәырган. Аахыҵ Уаԥстәыла аҩбатәи ахада Едуард Кокоти ҳамҭас ииҭахьаз Гьаргь Ацқьа истатуиа ықәыргылан. Ацәыргақәҵахь инагаз аҭыхымҭақәеи аҳамҭақәеи реиҳарак Сергеи Багаԥшь иҭаацәараҿы иҟаз роуп. Иара ихала дахьгылоу апатреҭқәа уанрыхәаԥшуа, убриаҟара аԥсабара дазааигәан, ауаҩы дизааигәан, ацқьара аҵаланы, ацқьарас иҟоу зегьы аполитикаҿы аканцәырҵуа аӡәыр илазар, иара илан. Адунеи ахьынӡанаӡааӡо иара иеиԥш иҟоу ауаҩԥсы аполитик дацәмаҷуп, ахьыԥшымра ҳзааигеит, аԥшӡара ҳаиҭеит, ихаиртәааит Владислав Григори-иԥа дызҿыз аусқәа зегьы. Сергеи Уасил-иԥа бзиа иибоз иқыҭа Џьгьарда лассы-лассы даҭаалон, дацәаашьаӡомызт махәҿала аусура, ашәарыцара дазҟазан. Иқыҭауаа ацәгьеи абзиеи рҿы дрывагылан, иҟан аамҭа ԥшааны раарыхра анрызҭеигалозгьы. Сергеи Багаԥшь наӡаӡа ихьӡ рыдҳәалазаауеит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба Аџьынџьтәылатә еибашьраан аԥсуа жәлар ирзааигаз ахақәиҭра ашьақәырӷәӷәареи Аԥсны ахьыԥшымра азаагареи. Ус иҟазаауеит егьа шәышықәсақәа царгьы. Нала Чхинџьериа-иԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра. Атәылаҿы афымцамч аҭагылазаашьа уаҩы даргәырӷьаратәы иҟам. Егратәи афымца станциа аӡы азымхара, афымца ихызшо амыругақәеи ацәаҳәақәеи руашәшәырара, анаҩсгьы аҭагылазаашьа еиҳагьы иааруадаҩуеит ауааԥсыреи анаплакқәеи рхы иадырхәо афымцамч ахә ахымшәаара. Уи ус шакәу аанарԥшит Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа имҩаԥыргаз агәаҭарақәа. Ҳтәылаҿы афымцамч ахәԥса зшәо ауааԥсыра иааизакны иугозар, 40 процентк иҟалаӡом, рҳәеит аунитартә наплакы Амшын Еиқәа афымцамч аиҳабыра. Ари ахыԥхьаӡара иацымлоижьҭеи акрааҵуеит, изшәац ишәоит, егьырҭ ауалла рхы иадырхәоит афымцамч. Иҟоуп 30 нызқь рҟынӡа ауал зқәу, убри аан иҳәатәуп бжьаратәла шықәсык афымцамч ахә 7 нызқь мааҭ шыҟанаҵо. 30 нызқь мааҭ ауал уқәуҵарц азы хәышықәса афымцамч ахә умшәозароуп. Ари аҭагылазаашьа ариашаразы Амшын Еиқәа афымцамч афилиал афымцаҭира аспециалистцәа агәаҭарақәа мҩаԥыргоит есыҽны. Аҟәа араион ҿыц аҩнеихагылақәа рыҩналарҭақәа рҿы икнаҳау аԥхьаӡагақәа аспециалистцәа амҳәыр аадырхәоит афымцамч ахәԥса акыраамҭа ишәамзар. Убри аан иҳәатәуп анхацәа агәынамӡара шаадырԥшуа атәы. Нас изхарада ари аҩыза аҭагылазаашьа ахьыҟалаз? Акрышкаҿы апломба анақәыргылалак, аӡәы дарбанзаалакгьы ара акьысра азин имаӡам. Апломба заҭаху убриоуп, ауаҩы даҽаӡәы дааины иамимхырц апломба иамоуп ахатә номер. Убри аномер асчиотчик аҿы, актаҿы ианҵаны ашәҟәы иҭаҳгалоит, нас акомпиутер иҭаҳгалоит. Амшын Еиқәа афымцамч афилиал афымцаҭира анчнырхада иажәақәа рыла, 5 нызқь мааҭ еиҳаны ауал зқәу ауадақәеи аҩнқәеи рҿы афымцамч аԥхьаӡага мҳәыр аарханы алашара дырцәоит. Убри аан иҳәатәуп агәҽанызаара шрырҭо. Абра алашара ахә ахьырымшәоз азыҳәан ианеиқәылак 5 нызқь мааҭ ианареиҳахалак, счиотчикқәа ҳамоуп, дистанционно компиутерла иҳарцәон, убас ирцәан иҟан. Нас иҟалоит ус аҭагылазаашьа, аԥшәма ма аӡәы деицырхырааны, асчиотчик апломба амоуп, иаамхны, ишиашоу иаԥыршьоит, асчиотчик иазымԥхьаӡо иаарҵоит. Нас убри ҳа ҳашьҭаланы ҽазнык ҳаауеит, ҩынтә ҳаауеит, убри ҟазҵақәо дара есымша, нас игәаҳамҭахьеи иҟазҵақәо ԥыҭҩык ауп, есымша убарҭ роуп ҳазышьҭоу. Уабжәы ҳааины апломба амаӡамызт, ҳпломба ҳҭеит. Дара ираҳҳәеит ахә шәатәуп ҳәа, иршәароуп инеины, иршәар, нас акомпиутерла иҳаркуеит. Убас проблема дууп ари. Егьырҭ аҳәынҭқаррақәа ирҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, ҳтәылаҿы афымцамч ахә акыр еицуп. Иаҳҳәап, Урыстәыла киловаттк 5 мааҭк рҟынӡа инаӡозар, Аԥсны уи 40 капеик роуп изыԥсоу. Афилиал афымцаҭира аспециалистцәа ражәақәа рыла, афымцамч ахәԥса ишахәҭоу изшәо еиҳарак атәанчаҩцәа роуп. Абраҟа иумҳәарц залшом даҽа фактгьы, иахьа шамахамзар ахархәара рымоуп амобилтә еимадара, аинтернет. Абраҟа дарбанзаалак ибзиаӡаны еиликаауеит урҭ рхархәаразы ианаамҭоу ахә анеимшәа ишаҿырхуа атәы. Ус анакәха, уи ианаамҭоу ишәоит. Аха афымцамч ахә ашәара аан ауалҟаҵара иашьцылеит ауааԥсыра рыбжеиҳараҩык ҳәа азгәарҭоит аспециалистцәа. Амшын Еиқәа афымцамч афилиал афымцаҭира аиҳабы Инал Лазба иажәақәа рыла, иахьазы ас еиԥш иҟоу агәаҭарақәеи аусмҩаԥгатәқәеи реиҿкаара даара имариаӡам. 1000-ҩык ауааԥсыра ҿыхаҭала аҩныцыԥхьаӡа анеира, уигьы даара иуадаҩуп, аресурсқәа аҭахуп ари аус анагӡараҿы. Аха ҳара излаҳалшо ала иахьа абри аус наҳагӡоит, аконтрольтә реид усмҩаԥгатәқәа убри иазкуп, аԥара зымшәо, ауал змоу, насгьы ииашаӡамкәа асчиотчик дахыԥаны зхы иазырхәо, аелектроенергиа зхы иазырхәо абонентцәа, убарҭ аус рыдауларц абри аҩыза қалақьцыԥхьаӡа имҩаԥаҳгоит. Зегь раԥхьаӡа иргыланы аелектроенергиа еиҷаҳатәуп. Инал Лазба иажәақәа рыла, агәаҭарақәа раан иззымшәо зегьы алашара рымырхӡом, рсоциалтә ҭагылазаашьа иахәаԥшуеит. Ҳазну аамҭазы Амшын Еиқәа афымцамч аусурақәа мҩаԥнагоит ҳтәылауаа ирымоу алготақәа реиҭахәаԥшразы. Инал Лазба иазгәеиҭеит Аԥсны аминистрцәа реилазаареи апарламенти рахь Амшын Еиқәа афымцамч аҟынтәи ашәҟәы шырышьҭыз. Уи иаҳәоит Аԥсны аҳәынҭқарратә усбарҭақәа русзуҩцәа рылготақәа ирыхәаԥшырц иалагалазарц аиҭакрақәа. Актәи агәыԥ иатәу аинвалидцәеи ахшара рацәа змоу аҭаацәареи алготақәа роуа иҟаларц ахәҭоуп, иҳәеит Инал Лазба. Иазгәаҭатәуп рхы иадырхәаз афымцамч азы ауал зқәу ауааԥсыра уи хәҭа-хәҭала иршәаларц шрылшо. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Иацы Очамчыратәи амшын баӷәаза ааигәара иҟоу аԥсыӡ злаго анаплакқәа руак аҿы амцакра ҟалеит. Абылра аҽацәыхьчаратә маҵзура аусзуҩцәа 2 сааҭк ирылагӡаны ирылшеит амца аанкылара. Амашәыр зыхҟьази анаплакы иаиуз аԥхасҭеи, Алиас Қәарсаиа ианҵамҭаҿы. Аԥсыӡ ахьырлаго азауад аҿы амцакра шыҟалаз азы абылра аҽацәыхьчаратә усбарҭахь адырра ҟаҵан 12 сааҭи 34 минуҭи рзы. Аԥсыӡ лагарҭатә наплак аҿы амца акит аԥсыӡ шыла зҭаз ааҵәа дуқәа руак. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны амца амҽхак акыр аҽарҭбааит. Аҵәахырҭа иҩнагылаз аалыҵ мазеи изҭаз ааҵәақәа зегьы еибанаркит. Амца арцәаҩцәа ражәақәа рыла, абылра зыхҟьаз аалыҵ аҭыжьраан атехнологиатә ԥҟаррақәа реилагара аҭыԥ ахьрымаз ауп. Иоушьҭын ара пожарный расчет ҳәа зырҳәо, ҩ-машьынаки акы аиқәырхаратә машьынеи. Ус саргьы снеит, нас аминистри ихаҭыԥуаҩгьы ааит. Уахьынтәи еиҭа иаԥхьан иаҟан Аҟәатәи гарнизон машьынаки Гәылрыԥшьтәи агарнизон аҟынтәи машьынак. Ус зегьы еицуҵар, ф-машьынак, ф-расчетк аус руан. Неиз амца акын аԥсыӡ шыла прилаганы иҟаз. Уи ирзеиқәырхоз еиқәдырхеит амца зкыз, аха аӡы зықәҭәазгьы иоуп, уигьы, ну, ибжьысит ҳәа иуҳәартә иоуп. Аҷкәынцәа гәык-ԥсыкала аус руан, иаарылшоз зегьы ҟарҵеит. Амца нкылан 2 сааҭ рышьҭахь, аха арҭшәара зынӡа иалгеит иаха асааҭ 2 рзы. Иазгәаҭатәуп ари анаплак аҿынтә ашәахтәқәа раҳасабала араион абиуџьет иаланагало аԥара шмаҷым. Убри аан ирацәаҩуп араҟа усурҭатә ҭыԥла еиқәыршәу ауааԥсырагьы. Ақыҭанхамҩа аминистр Амиран Какалиа иазгәеиҭеит азауад иаиуз азарал аҭҵааразы аусурақәа шымҩаԥысуа. Аԥхьатәи аԥхьаӡарақәа рыла уи 100 миллион мааҭ иреиҳауп. Ара уажәы еиҳарак аахы зауз, иблыз аԥсыӡ иалху ашылоуп. Егьирахь, иара амаругақәа игылоу урҭ рахь амца неиртә еиԥш иҟарымҵеит, аус ӷәӷәаӡаны иадырбалеит, иахьа сааҭ ашьыжьынӡа абри арцәара иаҿын. Ари аӡы ақәҭәар ҟалаӡом, аха аӡы ақәҭәаны маҷк ирцәаны, нас абас идәылго, ауаагьы аусуцәагьы ӷәӷәаӡаны аџьабаа адырбалеит. Уи анаҩсангьы иумҳәар залшаӡом, ари азауад анапхгаҩцәа Аԥсны агәыҳалалратә акциақәа рацәаны имҩаԥыргоит. аҩызцәа ирыцхраауеит, ҳауаажәлар ирыцхраауеит, даараӡа ҳгәы иалоуп абас еиԥш аус ахьаҟалаз. Ҳара ҳганахьала, ақыҭанхамҩа аганахьала уахәаԥшуазар, иҳалшо зегьы-зегьы аус ҳадгылоит. Аԥсны аминистрцәа реилазаара ахантәаҩы иаҳҳәеит аҭагылазаашьа, иацгьы ҭелла иасҳәеит, иахьа ашьыжь шаанӡа ҳаиқәшәара ҳаман, иҳамоу адҵа иақәыршәаны, абра иҳалшо ала зегьы-зегьы еиқәҳаршәароуп, ақьаадқәа еиқәыршәатәуп, абри зынхаз, изынҟьаз, изынԥаз, изыҟалаз зегьы-зегьы уи еиуеиԥшым амаҵзурақәа иҭҵааны иҟарҵароуп, нас иҳадыргалозар акәхап, ахәаԥшрақәа ҟаҳҵоит. Иааидкыланы азауад аҿы иблыз аалыҵ зегь тонна иреиҳауп. Уи адагьы иԥхасҭахеит амца арцәараан аӡы зықәҭәаз ааҵәақәа ирҭаз ашылагьы. Ҳәарада, ари ԥхасҭа дууп ари анаплак азы. Алиас Қорсаиа, Алексеи Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. 5 рымза 5 ауха асааҭ 11 инаркны ҵхагәы асааҭ 1-нӡа Гәымсҭатәи ацҳа аркхоит, иазгәаҭоу аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара инамаданы. Урҭ нарыгӡоит аҳәынҭқарратә наплакқәа Аԥсны мҩаргылареи Аԥсны аҟәарахьчареи русзуҩцәа. Ацҳа иамоу аиԥшьарҭақәа ԥшьба рахьтә акы ԥсахтәуп. Убри аҟнытә излауала, иаарласны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгатәуп. Зегь раԥхьа иргыланы иԥсахтәуп ацҳа ахәҭақәа еимаздо, уи ашьҭахь акаҭран ықәҵатәуп. Абарҭ аусурақәа зегьы 3 сааҭк рыла инагӡатәуп. Урҭ рымҩаԥгараан ацхыраара ласы егьырҭ зда ԥсыхәа ыҟам атранспорт ирыда амашьынақәа зегьы рныҟәара аанкылахоит. Кыр аамҭа абри ацҳа амашьынақәа дуқәа ахьықәцо азыҳәан, ацҳа аҟны деформационный швов зыхьӡу ҳәа убри иԥхасҭахан, убри уажәы аԥсахра ҳалагоит. Шьыбжьон амашьынақәа ахьныҟәо азыҳәан даара иманшәалаӡам ҳусқәа ҳазлаго. Уи азыҳәан уаха ҳалагоит, амаҭәахәқәа зегьы иҟаҵаны иҳамоуп, амш ҳазыԥшын. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа ҽынла ақәа леиӡом. Ахәылбыҽха ақәа леир алшоит, уахынла 0,5, ҽынла 10, 14 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит Амшеикәшара аурыс ҭыжьымҭаҿ.